Rero abana bawe muri kazoza uzobabwira ngo nayo ifise amakositime menshi, ngo nije ndavuga amajambo. Wewe rondera kazoza, utunge umuryango w'iwawe, kuko barya abantu bakwamiza mu manza nta rukundo bagukunda, bagomba kukena. Bo narakubwiye neza, umuntu agomba yuko ukena akwamiza mu tuntu. Kaja ntituzi. Naho woba uhembwa amahera menshi, wowe nyene uzobona ni wowe wayariye, kubera utuntu akwamizamwo. Tugende mu rubanza ayi Makamba, tugende Ngozi, Hari umunsi duterere mukuru. Naka iminsi mikuru iyi, kuko wama mu minsi mikuru, harageraho igihe nawe uvuga uti aho kwama nambaye ikoti kositimu imwe, reka mpindure nambare mpindure. iyindi. Kwa kugomba kugura kositime, uzosanga ibyo ukeneye atavyo uriko uragura. Ibyo hagezeho wosubiramwo muhira, uzumva urundi rubanza rwo kwa naka rutayemwo. Simubwira ngo ntukore urubanza, mugazishire ku buremere, urabe mbe urubanza nkeneye n'urwaye. Imanza, hari imanza zikenewe gufasha abantu. Nk'ubu dufate nk'imanza z'amaziko, Kuganduka. Kuganduka. Uranavuze urubanza bategetswe kuganduka rimwe na rimwe, bigahera. Bigahera. Umuntu wumva kumufasha bene izo manza ni sawa. Ni sawa. Na mariage, urashobora gufasha mariage umuntu mu buryo bubayabaye, kuko nk'harya naho ndakubwire, imanza harya umuntu yategeza gutumira abantu baze kurya ivy'iwiwe, apana kugomba kugora abantu ngo bagukorere urubanza, kuko kurya kugukorera urubanza baba bakuguranye, nawe uzoyari So yari. uzoca usanga waguye muri ya crédit y'urubanza, uzontayiriha, bice bikugora muri kazoza kawe. Tumenye gutandukanya ivyo dukeneye n'ivyo dushaka. Mbe dukeneye iminsi mikuru myinshi canke dukeneye iterambere? Mbe kugira wewe abana bawe bazobone ko wewe wari umugabo canke wari umupfasoni, ukeneye iminsi mikuru myinshi canke ukeneye iterambere? Abana bawe sinzi ko uzobabwira yuko wewe ari we kuri mariage yo kwa naka ari we wafashe ijambo, ko muri anniversaire yo kwa naka ari we wari ukomeye. Ivyo nimba ubona ari byo umwana wawe azogushimira, canke ko azogushimira ati papa yaraguze iparasera hariya, yarubakishije iriya hoteli ni iwiwe.